Ite aji laga khobor tu janai di ase. Poila ase moi apni ke aji bujur de koi dishe, PAN card aro apni laga Aadhaar tu le link kuri anai koile, apni laga PAN card tu inactive hoi jabo 30th of September para, aro bank account de link kuri ase koile apni problem pabo kena. Hoile bi bishi manu comment section de hudi ase, koa nishina moi apni ke reply na de personally, eneka sob ek bar de para koi dibo kena. To etu khan karne tu hoile problem nai. Khali ekta problem ase, apni bi jani thakibo ki apni 50,000 para over poisa olabole na paribo, na hoile manu ke pathabole na paribo. Etu laga hi problem thakibo, etu para niche de transaction kuribole karne tu eku problem nai. Etu karne nakhulia manu khan karne tu eku nahoi koa tu apni ke etu janai di ase, kile mane bishi manu hudishe etu karne koa ase. Aro Dimapur de tu le heart of the city shopping zones khan de NL Road, GS Road, aro entire NL Road, Circular Road junction etu khan phale Tobinala etu phale tu bishi dukh pai ase na ase, gari khan parking kuribole jaga nathaka karne. Etu karne shopping mall cum parking complex New Market de etu khulibole thakishe ena koa ase. Etu center khan para 2008 de para etu sanction kuri di kena ahishe ena koa ase. Aro etu construction tu le 2009 de shuru kuri kena ahishe ena koa ase. Hoile bi contractor para tu le 2013 de kam khotom na kuria age de middle de para chari kena jai jaishe eneka khobor pai ase. Exclusive interview Nagaland Post logot de dia time de Executive Engineer under Urban Development Department ER Gedaozu para disclose kurina koishe koa ase ki etu center khan para tu le sanction kuri dishe etu laga poisa tu rupees 22.3 crore 2008 de, aro etu piche de kam tu le MS Westcon khan logot de di kena construction tu kuribole dishe na koa ase. Hoile bi etu tu asol tu 2012 de khotom kuribole thakia tu takhan 4 sal kuria piche de kam bi khotom na kurina chari dishe na koa ase. Etu piche de aro alag company logot de rupees 14.35 crore para dina ase na koa ase. Etu tu le by 2022 aha sal para khotom hobole nishina ase eneka khobor tu pai ase. Khobor hisab de koa ase ki last time etu 4 sal kam kuri kena bi kile etu khotom kuribole pare nai eneka koa time de reasons tu le bishi ase eneka koa ase. Dimapur district under de sobse etu jaga de bishi busy thaki ase na koa ase, gari khan berai ase, etu karne bi kam tu thik para kuribole na pare, aro alag alag eneka problem thaki karne ase eneka khobor tu pai ase. Nagaland la Governor RN Ravi para special cover on the Naga tree tomato, Naga tree tomato thaki laga ekta geographical indication tu le release kurishe na koa ase. Yani etu Nagaland product laga saman khan ki ki etu post office de para patha time de utu cover de tu le moikhan Nagaland laga etu indication etu laga jaga laga ase koina janibole nimite ekta etu khan tu le banai thake. Tar para koa ase etu GI tagging para tu le product kote para ase, ki laga ase, etu recognition pa hi nahoi. Hoile bi economic terms te para bi bishi labh pabole ase na koa ase. Moikhan Nagaland tu le etu crafts khan moikhan para ki ki hat para banai la tu le dunia pura para manu para khushi pai. Hoile bi tai para state government logot etu bi koi ase ki unique aro special products khan moikhan Nagaland te para aha laga etu khan bi etu GI tagging te push kuribole karne koi ase. Dimapur laga police khan para drivers aro gari laga malik khan logote inform kurina koi ase ki Motor Vehicle Act 1989, kunu tu le Motor Vehicle Amendment Act 2019 te modified kurina ase, aro state government khan para 12 of November 2020 te inform kuri dishe. Etu laga hisab te para alag alag offences etu galat kuria la opor te penalties khan tu le, fine khan tu le, etu October etu sal para etu chalu kuribole ase na koa ase. Apni khan la knowledge karne koi di ase. General penalty ki ki etu hua laga te tu le fine tu 500 para 1500 tak jabo eneka koi ase. Aro road laga regulation, rasta laga etu rules khan break kuria tu 500 para 1000 tak jabo koi ase. Aro authorities khan para order dia laga disobedience, kotha namania laga, aro information dibole karne apni para mana kuri dia laga para tu le 2000 tak fine lobo ena koa ase. Aro driving license nathaki na chola tu le 5000 para fine kuribo ena koa ase. Aro over speeding, bishi speed para chola tu le 1000 para loi kena 4000 tak jabole ase. Etu gari choto eneka laga hisab te ase. Aro dangerous driving, yani bishi accident hobole nishina, phoi hua laga, manu ke harm kuribole nishina ena gari chola te tu le, yate tu 6 moina tak etu jail bi jabo koa ase, 6 moina nohole 1 sal, aro 1000 para 5000 tak eneka alag alag hisab te fine bi lobo koa ase. Duibar duibar ena dikhishe koile 3 sal tak jail bi jabo koa ase, aro poisa bi etu para bishi fine lobo eneka koi ase. Aro apni nisha khai na chola la dikhishe koile 10,000 fine thakibo ena koa ase, 10,000 tak. Nahole fine bi aro jail bi jabole pari ase, 6 moina tak ena koa ase. Second time, duibar apni nisha khai na chola laga dikhishe koile 15,000 tak fine kuribo. Nahole 15,000 bi lobo, jail bi jabole pari ase, 2 sal tak jail bi jabole pari ase ena koa ase. Aro etu helmet nathali kena chola laga dikhishe koile 1000 para fine kuribo ena koa ase. Aro apna license tu le 3 moina karne disqualified kuri dibo eneka koi ase. Aro etu bacha khan pra time napunji kena gari chola laga dikhishe koile, tai laga khandan manu khan, nahoile baba ma khan kun pra etu galti kuribo dishe, takhan ke fine kuribo eneka koi ase. Etu tu hoile bishi dam ase, 25,000 pra fine kuribo eneka koi ase, aro jail bi jabole pari ase. Aro jodi apni la galti pra gari khan rukhai dina traffic jam kuribo dishe, eneka traffic la flow tu diktar dishe koile, 500 pra fine kuribo eneka koi ase. Etu karne gari chola khan, nahoile gari malik thaki khan etu bishi mon te rakhi dibole karne janai di ase. Nagaland Foothill Road Coordination Committee khan tu hoile aji 3 baji pale etu meeting lobole thakishe ena khobor pai ase. Etu la meeting te takhan, etu takhan pra state government logote kuntu ultimatum dina ase, etu takhan pra positively respond kura nai koile 13th of September pra etu protest kuribole ase. Etu karne etu la opor te kina kina kuribole ase, etu la opor te kotha kuribole ase eneka koi ase. Eastern Himalayan Youth Coordination Committee on Climate Change khan pra tu hoile moikhan North East laga states laga kiman chief ministers ase, takhan sob manu logote request kuri kena urge kurina koi ase ki etia kuntu palm oil plantation moikhan North East te under the National Mission on Edible Oil, oil palm laga under te plantation tu kuribole ase, etu bishi dangor area te pra. Etu tu bon kuribole rukhabole karne koi ase. Tahan pra representation te chief ministers khan logote koi ase ki etu tu hoile etu la law pass kura laga tu withdraw kuri lobi, bon kuri dibi. Aro kheti kam kura manu khan ke etu vegetable oil, etu mustard oil, moikhan etu ki ase, lai pata. Lai pata khan nishina thali kena etu pra lai pata moikhan mustard oil tu, mitha tel tu etu pra banai. To ulta etu khan encourage kuribi, etu khan thalibole karne kheti kam kura manu khan ke kobi. Hoile bi etia kuntu palm oil laga kotha koi ase, etu tu rukhabi ena koi ase. Tahan pra chief ministers khan logote yad dilai na koi ase ki etu laga kheti kuribole karne tu bishi jungle dangor pra kati kena phelabole lagibo. Already mega dams khan nishina, mining khan, alag alag highways khan, rasta khan construction kuria pra jungle tu hoile kati kena phelai kena ase. Etia almost khotom hobole ase, moikhan North East te bi jungle bishi nathakia hoi jai ase. Etu aro kurishe koile olop baji nathakile bi pura kati kena phelabo. Etu tu hoile janwar khan, manu khan, environment laga friendly nahoi eneka koi ase. Hoile bi PM Modi pra etu laga bishi dangor pra moikhan North East te khulibole karne approve kuri dishe. Etu tu morom pra bon kuribi eneka koi ase. Tahan pra etu bi yad dilai na koa ase ki alag alag countries te alag alag jaga te negative impact pa laga bishi ase ena koa ase. Sri Lankan laga government khan pra tu hoile totally ban kuri dishe ena koa ase. Import export tak bi ban kuri dishe ena koi ase. Aru tahan pra etu bi koi ase ki etu Malaysia, Indonesia, Colombia aru alag countries khan te bi eneka bishi biya experience hoi na ase eneka koi ase. Etu karne tahan pra etu bon kuri dibole karne koi ase aru ulta kheti kam kura manu khan ke lai pata khan thalibole encourage kuribole koi ase. The Nagaland Baptist Church Council, Naga National Council aru Federal Government of Nagaland tahan tu hoile 75th anniversary of Indo-Naga ceasefire tu Chedema Peace Camp under Kohima District te pra etu ekta peace karne aru social well-being karne prarthana ekta thakishe eneka koi ase. Aru the Anti-Retroviral Therapy Plus Center Dimapur tu hoile aru bi district hospital te hi shifted kurishe ena koa ase. Poila tu supermarket etu Vehan Center te thakishe ena koa ase. Aru bi original location te hi district hospital te hi aru bi jaishe ena koa ase. 8th of September kali pra loi kena etu shuru hobo koi ase. Etu karne kun khan people living with HIV, HIV bemar thake khan etu khan lui thake, etu khan tu hoile sob manu tate jabole karne koi di ase. Moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra jakali New Delhi te staff quarter type 1, type 2 aru type 2A aru community center tu hoile etu Delhi Nagaland House staff khan karne etu khuli dishe eneka khobor pai ase. Aru kuntu 20 year old ekjon maiki tu hoile jungle te Shokovi village area phale pra dikhishe koishe muri kena. Etu maiki laga tu hoile etia tak ki pra murishe kina hoishe exactly janibole napari kena ase eneka koi ase. Police khan pra koi ase tai la gaon khan te jaga khan bi etia janibole napari kena ase eneka koi ase. Kuntu pra eneka manu pra morai dia laga etu khan janibole napari kena ase eneka koi ase. Aru etu la opor te Mizoram laga MLA Dr. K Pachangwa pra tu hoile President Ram Nath Kovind logote likhi na koi ase ki etu la opor te free and fair ekta investigation kuribo lage ena koi ase. Tai pra koi ase ki etu laga incident tu hoile unfortunate hi nahoi, hoile bi etu bishi ekta concern laga ase ena koi ase. Military service kuria laga maiki ekta eneka jan ja laga tu hoile etu tu bishi serious ase, etu bhal pra check kuribo lage eneka koi ase. Aro Chief Justice of India NV Ramana pra tu hoile jakale Monday din te khushi napala ekta koi ase. Etu government khan pra tu hoile Supreme Court laga patience takhan kiman mon bhal ase koa nishina, sa nishina, test kuria nishina ase ena koi ase. Tahan pra etu tribunals khan te staff nathakila etu khan thalibole karne koa laga function jaldi kuri dibole karne koa la etu laga kotha namane karne koi ase. Aro Taliban khan pra tu hoile etia Afghanistan tu already overtake kuri loina ase. Khali Panjshir Valley etu hi jhamela jai ase. Etia tak thik pra luishe na nai, etu kobole napari na ase. Ketia etu US aro alag foreign forces khan thakishe Afghanistan te, etu time te tu Taliban tu ekta aro alag foreign countries khan logote dushman. Hoile bi etia ketia etu khan foreigners khan jai jaise, etia tu Taliban majo te hi ekta jhamela bishi dangor olabole nishina ase ena koa ase. Olabo koa nahoi, hoile bi olabole nishina ase ena koa ase. Kila mane koishe koile, tahan tu alag army khan nishina, kotha kotha Indian army tu India karne fight kuribo, eneka nahoi tahan tu. Tahan tu tahan laga leaders khan hi tahan laga Ishwar nishina mane tu leaders karne hi tahan fight kure eneka koi ase. Tu different different leaders khan tu hoile, etu Taliban under te bi ideologies, nijor nijor laga bhabana ase, factions alag alag, leaders alag alag thaki ase. Aro sob manu leaders tu hoile dangor kuribole mon jai ase. Tu ena la de etia tu ekta hi sobse dangor leader kuribo lagi ase. Tu kun hi kuribo lagibo? Etu laga opor te tahan ulta jhamela tahan majo te olabole nishina ase eneka khobor pai ase. Aro etia sobse tahan laga dushman tu tahan laga party majo te hi ase eneka khobor pai ase. To aji laga khobor iman thakishe. Apni video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apna families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi laga kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, brave the world, Kona Lem, Nagaland.